Jadi, wak dapek tawaran untuk casting sinetron. Tibo lah duduak situ, nampak tu sadolah artis-artis. Wajah-wajah artis itulah, artis-artis yang Katakan Putus. Ndak Katakan Putus doh. Ko lebih terawat sih, Mat, deh. Maksudnya, ya, emang artis Iya, Indo. Indo, Indo blasteran. Wajahnya masih kayak, ya, iyo, iyo, tabayang lah wajah artis baa caro manjalan yo. Iyo, orang Kalau awak kan wajah-wajah pribumi. Iya. Ah, ini tuh wajah-wajah pribumi ganteng, cantik yang di atas rata-rata yang lah. Wajah-wajah urang ndak pernah kanai cahayo matoari. Batua, batua yang model-model tu. Ah, itu yang awak kecekan, "Weh, kok gagah-gagah dulu lah mah tu." Caliak aktingnyo emang akting sinetron bana, kayak, kan misalnyo Bung yang casting, Bung yang tukang casting ko. Ya. Awak si aktor yang di-casting. Ya. Misalnyo awak lah apa dialog awak, tu Bung yang mamancing kan. Ya, ya. Ah, coba misal lah gitu. Action. Action. Kamu harus gimana nih? Kita harus gimana nih? Wah, aku juga bingung. Bagaimana kalau kita ke rumah Pak Raden saja? Jadi, Oh, sekaku itu ya? Intonasinya awak tantu kayak sinetron bana gitu. Tek lawak le ko sinetron wak, wak galak-galak cuma wak ndak tahan. Awak selalu takuik galak di depan umum tu terkesan mencemeeh, walaupun sebenarnya agak yo gitu. Galak Bung ndak galak Ya, terhibur, karir doh. Iya. Galak Bung galak cemeeh. Iya, iya tu, wak paling maleh galak karir kan ndak bisa, waduh, ya. Awak tu macam kayak, "Pantai apa kau?"